Sanfdu if you no kan kombetre moro. In Nederland, a sorguf ta krusiki na bobi hei. Dat mek morof den sikisma e kombetre te den kies van operatie en baka a behandeling die den kisi. Ade jammer, maar no alasma e kombetre. San def du dan? Na ina pis disi, unsa leg uit san def du ete en san you kan verwakti na ina hebiten disi. Palliatief van taki you no kan kombetre moro. If van smag na ngata krusiki na bobi a panya kundu, if u uitzaaiingen na traprees na inensking, zoals sikisma de palliatief. Dat van taki dat a patiënt no kan kombetre moro en nasa dede. Dat no abifupsa is esi. You kan si a siki lek van siki san kantang van erpisting. Zo'n ting a kan tek furuyari voor shuten doro. Uitzaaiingen e fu panyakundu. Sana panyakundu. Tranem fu panyakundu na uitzaaiingen e fu metastasen. Ata krusiki na wansiki sa kan gro morofaran na trapresi na injusking. So lesi fosten datrasi dat you ap van tumor. De cel na ina tumor kan vinden passie na inun brudu na un lymfestelsel de lymfepassie fugo na trapresi na inun skin. Fu sorgu dat no kan psa den datra de specialist egu furuf de patiënt chemotherapie e hormonen te den behandel atakrusiki. Chemotherapie na wan ebisani ma a defanodu. A chemo ego na ina brudu en a brude chara chemo na inueri skin. If I rokobung a chemo e chiri alata krusiki cel sandena in den tumor, maar ook toe de cel sande luslusu na ina skin. Son lesi ata krusiki de tumsifara of ai gro esesi. En dan chemo no kan yep moro. Therapie nanga hormonen no absomeni ververi sani of bijwerkingen, maar aan no de boom die alasma. Bij de uitzaaiingen e begin, takrusiki na bobi abi spesrutu soortu uitzaaiingen zijn e wakamoro lesi na ina brudu en de lymfepassie fugo na trapresi na injusking. Dat meku musluku en controleer un lymfukundu boom, want den de fu warsko on. Dat meka datra zijn onderzoeku asikisma, altijd sa onderzoeku de lymfukundu ook toe. Jaso, you kan si van prinki fu de lymfepassie. De lonsani na lymfukundu. If den siki, you kan vier de morolesi en dan de kan onderzoeken ding nanga wan echo en wan punctie. Dat te kari lymfeklier uitzaaiing. If adena in de lymfepassie atakrusiki na bobi kan gro tena de bugnon, de long, a lefre en son lesi na a ede tonto.